Karbirong Asramay Asong Pen Karbiang Autonomous Council CEM Aphan Panong Si Dipu Circle Airwater Deng Pinpura Loke Pazirta Purthimi Akimang Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Muhammad Deng Pen Akijoy Longye Potake Dipu Kapta Sai Malong World Diabetes Day Kitalong Kardom Pinikarbi Prime Time Birta Long Pen Nilisami Raniti Mupi Tangti Pinikarbi Prime Time Birta Arjuita Karbirong Asarame Dipu Longriame Lumbazong Hawarame Lapen Dhansari Hawarame Pen Pinipai Kuni Nipai Kre Pli Aruni Karbiang Long Autonomous Council CEM Aphan Panong Si Dipu Circle Air Warideng Son Thomalam Thiapotha Pazirda Pirthe ke Munit ke Chanpomji Sitame Longle ke nangkam kilo pupen nonjong Purthimi akimang pupen Karbiang Long Autonomous Council pen lak isi longlia pota ke joy pen keron mate kipi ponji palong Karbirong Asarame Dipu Longriame Lumbazong Hawarame lapen Dhansari Hawarame atum pen non tribal mate inglong aso kalidera tumaphan longlia pota pilong lepusi son thomakimang pen pinpuralo Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhangaphan Panong Si Dipu Circle RO Arideng Pinpuralo Pazirponlo Lake non-tribal mate inglong aso kalidera tumaphan longlia pota pilongli Lapen NOC rongasar pen awete pota isu longli Lapen rongasar kalite Karbi rongasar ame pu chonbang writing pad awete pota longli pota isu longli La son thomakimang pensi pinpura lo pazirdam lo pasi Dhansari Hawarame amipu rongasar Robertson Hanse pen pachini Taro asai hamalong pinpura lo nanga pajira puthak bangala puhinlo non Karbiang Long Autonomous Council hin pen kemang kon atok anno Karbiarat atum longlea pata do etning ku pen Purthimi kemang kualong senang anon pot pataron bom dolo laso long panil tum dak pini dak kacing rumbang kanil tum difu hawa longria mai lapen ke nil tum lumbajong hawaramai dhonsri hawaramai nil tum laketom Karbi rong asar panil tum cingrum pet pen sipini nil tum yaro arideng nil tum memorandum nang pagirlo la bangso long nil tum kadiman la bangke lahen lo nilitum laso Purthimi akimang along bangke non tribal atum han bangke pataron ponlong le pusin nilitum Karbi rong asaram mai hen pen demand no nomor isi la pen nomor hinia bangke nilitum rong asaratum NOC ave pin pen la pata ketok hot NOC nilitum rong asar phanang par je pin pen bangke pota pipeda bangse ke me lalo la ke nilitum rong asar Karbi rong asar la pen tribal atum an lahin lo nil tuma dimana bangke la so puthak bangke nil tum yaro arideng sing tum pajir lo true yaro arideng nil tum kapanong bangke CM apa CM hansi panong la sila bangke charging ban jong si yaro along non tribal la menalis li upu islami la bangke alang tum ingsi ring chapen non tribal tum hanana bangke cancel at ning kusin nil tum hintan bangke tuning ridun lo non laso puthak nil tumta laso kardulong dos tame mekini pen banget thekun long lelang lasi lason dak ahawartin along tame bang lason si ciklem nun bom lo rong asar tum lasin tum dak dipu hawaramai lapen longria mai nilitum tame chingwai lo la rong asaran nil tum chingwai si lasin nil tum tame si ama phan direct bang tum chitong dama pora bedela lang li tame non lam bijio ama sin tum yarori deng sin tum siam phan panong si pilo la sila so long bangke yong se non tribal atum han pidet pulotela bangke ilitum long le pena bangke politics bangke pathui nang ne posin ilitum Karbi rong asara mai pen bangke tuning ridun lo long le bangke nangkam bom ji kali la sila so pata ke pia bangke lang pami nangi la penil tum rong asar tum si long le pelang komat along le chirikan sidoma ahawar komat along le bang si koson ma bangke nil tum si chini dak koman mat sidoma samenon bangke without rong asara nusia wepin bansi ajahak atuma bangke alang tum bifam fill up po anke ero SK rideng pajir dampo kalili kalang lang la sonil tum kardun long do la sila bangke chokte non amadak difu angkang difu ahawarang kang abangke difu long riang kang long difu el yang kang long bangke
prabjin pen jong si kece aso amen non tribal amen jong si dokok pulote la bangke prabjin pen alang tum bangke incoming tribal non tribal tum amen ana bangke pusinil tum pen bangke tuning ridun la Acha non bang ke ni asai deng si mate kache song asai ni nang di tum hin kan ni asai deng ni klang tuham pulote la kenil tum rong asar manda si oproman nang nak konil tum anda nang lang rob nang nak konil tum kacuning ridun pen jong si rong asar apan amana peng si deke pulote la ke badua political samela bangke alang tum stame api apo kawe san si mandet to la bangke ate rong asar ke si rong along ke api apo lo la si ile tum kadu kawe tum sapu pi banghini po banghini isi arong long lo kulote ipi po la ke hem along lo la pena ko isi api apo bangke la ke rong asar tum la so rong asar la man dalang le tum pate pek kote la bangke piaret kote hala so hoda bangke nil tum kaduk kawe nil tum central committee la pen nil tum longria mai la pen havara mai ni tum chingwai tu pen kupe step si deng ning mahala bangke mo e prang si nang than po samen non bangke nil tum bangke kacuning rido la si penangan nil tum enu pen se arjun long chot e mekini pen thyan long la same yong si mo kero na por hot non tribal la tum han yong si pi ko na ret po te hala so bangke nil tum ta ka prek ka chi song asai bangke deng kon nang kok to Purthimi akemang methanga longle methanga hem phupua the pian pen Caribbean long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Bonghang pen ake joy pen longle pota keron po Phaikuni ni phai cricket homarani nijang Caribbean long district dongkamukam rongsopi waisong pathuak lamalong rongkhang LAC kaparlo arat jasamet longle pota ke longle arat ke do anatuma phan dongkamukam waisong pathuak lamalong Inglong aswat maphan Caribbean long Autonomous Council pen rat aphana ke joy pen longlia pota keron ke padipo Ajak dingklui pen Caribbean long Autonomous Council kemang pon jasemet longlia pota ke longle doana hem tuna phan pota dorep nang chipu pen ajok Caribbean long Autonomous Council pen chingwai chingsai ponsi rat atum thangnat akisung pachetong te pin pen ake joy pen longlia pota pipon tang halapu circle office along ki ongdunga radatum longlia pota kachilong nang chia phan pura pinang aning kanang bong sai cheklen pon voi phisita me amina rideng along tangka kadure pena joksi longlia pota arideng along avidet lo bangso ki songalam the Caribbean long Autonomous Council atom chini dunsi inglong aso ke doan atom ke methanga longle methanga hem ke dowek alongle ke pota dowek nang jipura Caribbean long Autonomous Council pen matha parsik ponsi Caribbean long Autonomous Council aruma long ke do circle office ke doan aphan sikakoti troxia tangka panong ponsi drat aphan ake joy pen longlia pota pipon long lokusi CEM Dr. Tuliram Bonghang pen pinirat amai pialong lam thei jai po amri LA konsensi lo pinya bangkat rongkhang LA konsensi kedoan emisi konsensi kedoan bithung rongkhang emisi konsensi amren konsensi kopli konsensi lapen amreng a konsensi tongban pinike bothimia kemang laso sayang dingpensi longlia pota ake joy pen inglong aso to maphan inglong aso kedoan to maphan ake joy pen longlia pota pini kereng keron pon lake second day lo si pinidak pangum pet kan swing koi bagdo laso keron tangke laso ting kene to mon lo la bifam ki bitang ting persi nasi next abang ke tu harohat ele konsensi lo lage 24 25 26 harohat lapen bukajan nasi latang det na philong der ko second phase ko nil tum don thupo nasi inglong aso tu mangke pisung se pin pen ake joy pen nongle pota ki piponje pansi kan Autonomous Council pen itu lake sayang ding ding ponelo lapen ake joy pensi nongle pota ke pipon Darongkang LC alu namkan pata kan bagram nang suring koi so sebang thubang pitum pansi longle pota bikham pielo lasi laso ting pansi nitum longle pota ake joy pen pipon lapena tumi koloni salkula theng long dhana ke depan puta nang ni
ni puji bang ke alang tum kacini ni apolo ye duplicate apota posipu lapen ke BJP atum awkars tumang sesi reform geron ke BJP awkars kalilo Congress awkars ron melo lapen CPM la awkars ron melo SDC awkars ron melo joka political party atum da cherap dum melo lake government program ate lake sign kuri ji ke lake BJP dum kuri re awkars me kuri re lake Congress dum da kuri long le SDC dum kuri long le CPM la lake yaro dum si sign kuri ji lapen mondor dum si lake report pinji lake survey da mondor dum si survey kuri ji lapen galang dum pulo duplicate porta lake duplicate porta kali lake original dak number do lapen porta number do yaro si sign kuri lo mondor dum si sign kuri lo lapen ahem dam de pu ahem si ke dam si ka survey dam bala lapen aso porta GP ke party dhorom jipu ke pinsi inglong aso ke doan do mande mama kenangji difam kenangji ake joy pensi ron survey dam avi pun peklang no hai return nang pino kodak sika survey dam nang tuma social media ni chot ke claim atum bang ajo phirlo sang se pin pen ington te pin pen la mondol atum SK tum ahem ke dam sika survey dam si report ateng sika ronno ladak official lo tok lok pe nanglong le chiri pho nanglong le chiri cap nanglong le chiri troxy nanglong le chiri kre ini ki bang tok ti da jimate la si alang la tum bang ke la ke kapincha dalam mangselo la ke amithang tum aning kere pen kan gi alam lo sir PGR along le PGR ka white paper ang tum theklong lo ke ni tum claim bom lo council tum la ke last ke ala high court order da why da class up pen tok la si hola da PGR along la so ke do dia demand ke la so kang pai ji phan Carbon Autonomous Council pen hola ta ka ni tum la da tender call la si mo tender ma phama allotment people la kam claim nam ko tum theklong lo white paper alang tu buku dai ye Carbon Autonomous Council sai ang deng claim pin PGR ke de PGR ke hola da ke Carbon Autonomous Council pen sikiching si hang pon lo dak arboretum lo political party ke doan organization ke doan song ke doan intellectual ke doan ex MP ex CM ex MLA ex EM MEC tum do ana tum na hang lo hodak si cherai sai pen siodak si chekroi sar pen cherai sar pen siodak ke je huliram terang si propose lo je high power committee seng nang ji Nilile ke jong nam kali haluram terang abari ma MLA minister kalau si high power committee seng nang ji la pen ke dar isia sel council long tem nang la ini da seng lo ke seng ada high power committee ko pima claim bom la ke rar phan waida class pen pachini lo nang tu long lo bon long le lang ma la white paper long le te pon ma da ada bang da tum sayang deng claim bon mong la pen ke prabjin da data apo election kuri pon ada board Sila Andhra Pradesh la pen Bihar la longnia chief minister to maki indi long dilu palamang wa labang yang national political party ali dan ne ke asu sam ne ke head master dakali ne ke dak dong kam so Carbon Autonomous Council dak achor CM chana pati matu ke nai dong state hang bom lo state long hang det pe fees autonomous long det pe fige to the state for so bang ne chief minister ban ne gali data hai banang data hai mani chief minister ro tai hola bang ke Bihar Jharkhand lam chini den ko dalala Phaikoni ni phaikre pli arni sominda radang diabetes arani ketalona songsi Diphu kapta sahemalong World Diabetes Day ketalon po Breaking Barriers Bridging Gaps Pathe PNC Association of Physicians of India Assam State Chapter Diphu Branch Lapen DMCH Medicine Department Pen Kapatar Piponalong Karbi Anglong Primary Teachers Association Atom Chirapti Todungsi Kapta Sahemalong World Diabetes Day Biponlo Bangswa long than bangatom penang anatom chetong dungsi diabetes costal apen blood pressure satlangang thek and pondringti than bangatom methang asai keklemalong methang a okapran aphan kachima thalong lepen ongdung phere memea kisung kachetong nang dolo lasopen mathasik Dr. Dharam Singh Timung lapen Prince Bay lapen aru sanghwa tom pen chelangsi kapta sahemalong ake joy pen se kelanga warsai dengpon Bangswa long kapta mai phi Indira Lekthepi Kongchun bang Probin Hamsi lapen pinang an athan bangatum tetong do
I'm Dr. Dharam Singh Timu, I'm Assistant Professor, Department of Medicine, Difu Medical College. I'm Lapuni Sangho like Dr. Prince Bay, I'm Registrar, Department of Medicine, Difu Medical College. Pini labang so asai hemlong nili tum dak kewang lake awareness camp, lapen screening camp, lake nili tum diabetes ake so apan, lake nili tum la Karbianglong Primary Teachers Association atum pen nili tum chelangsi, nili tum Difu Medical College along Medicine Department lapen. Nilitum Association of Physicians of India po API Difu branch hin pensi nilitum la bangso asai ke deng po lake pini haikuni ni krepi lake nilitum chini lo lake World Diabetes arni lo lasi laso arni nilitum pache tondun si la bangso asai nilitum ke deng po lasi diabetes ake so polo tang de lake nilitum anutinda chini thak thak lo non ke tauna long pupe cities along pupe wrong atokan nuan tala bangso ke so ke indangolo ako ilitum India ate longe munira phaida du mas ilitum longe anso se labangso ke so phaida du lo sona thak si ilitum inglong aso long ta lason labangso ke so ke indangolo lasi nilitum isi kabori ke lapulo je labangso ke so pu thak nilitum man dak wang pen teachers atum mate lo than bang atum labangso apu thak pinilitum ke than pen alang tum lamang so puthak aku alang tum sai hem long ke claim ke dam dim long lan la son thot alam the am kha jong si rara tum kadoga ve phan la pu pache thang thek lo polo tang de lage nili tum isi success lo athema diabetes ke lage media un lo lage li tum ka control hen lo lasi diabetes ka control polo tang de lage li tum ke chu ki jun det ta kali exercise ke claim ta nang ji la pen nili tum la li tum ke do ke thak ora dur lahai ka chelarda ake nangso lasi non amar nilitum lada ke bang lake ai Karbianglong Primary Teachers Association atuma sai hemalong lo lasi non nilitum screening abang claiming bom lang non lapan phai pui puthek thelang tema diabetes ke long atum ta dolo mane ke nil pressure ke long atum ta dolo nilitum dagamatsi sugar da nilitum langpon fit po lapen pressure da nilitum check pon lo lapen cholesterol am handa nilitum langpon bom lasi ladak jongsi command ne jongsi ai sugar ke su long lok lo tang da tak nilitum the device da nilitum pipon po lapen alang bhan ko sonsi ke chu ke do ne ga chire ne ga do beta nilitum alang bhan pachani dum po karno ini bang forestira poke bak chetongi athe sota duty du kok mate asala non baji hini thong non te bang forest bak wang iki Lakhakri Trok Nomati constituency ke parlo Denteron Samding Bay Langteng Teron Christian Basti Lapen Dena Rongarat atuma phan Kapanong Pipo Jal Jiwan Mission Scheme Pen Number 1 Denteron Pipe Water Supply Scheme along an Phaikoni ni phai cricket homarni IIT Madras Team Lapen Dokmoka Anparta Hawar ke hat PH Department Officer atum Homri Damsi Langtari Pedoponsi Rongarat atuma phan Lapen Jal Mitra atuma phan Karju Pedopo Labangso number 1 Denteron Pipe Water Supply Scheme along IIT Madras Team Lapen PHE Dokmoka Lapen Hawar ke hat Department Officer atuma phan Denarong KCS Zona Hinpen Chengmuri Lapen Jambili athon pensi Kangthum Karne Pedopo Halapu number 1 Denteron Pipe Water Supply along Jal Mitra Lapen Ronga Soratuma Phan IIT Madras Team Lapen PHE Dokmuka Lapen Hawar ke hat Department Officer atum Jal Jiwan Mission Scheme Pen Kapanong Pipon Alang Rat atum Mason Pen Junlong Ma Junlong Lima Laso Puthak Karju Pedopo Lapen Halapu Jal Mitra Abang Phu ke klem ke damponang ji arona tang than pachinipo Halapu IIT Madras Team Lapen PHE Dokmuka Lapen Hawar ke hat Department Officer Hinpen Contractor Santo Singh Beaphan Kachuru Pedopo ek nong dentarong itu JJM puspulo mane jal jiban mission laso scheme nagle rok bangke ni tum bangke ladak arat tum bangke beha mi ekopage mi person si ni tum ke chemathalo ate laso alang nangit li rok mate kilong lok puni pudam bangke lahelo ilitum area bangke tasemet lang bang hinu tasemet bangke fluoride pen iron lahai kadu gobi
la elitum domkol alang ta hopi ni alang jun bangke elitum la pen okpran phanta niwi la si non bangke la so scheme pen bangke bang scientifically si la bangke elitum arada phan mane kimisen alang pajunang kusi bang nang wan kilo banang bilo la si chururin elo la si la so alang ki jun pen elitum okpran phanta kimi sen kimi et pen elitum idu ke thak thek ye pansi ili la so scheme fan setame ini jasmet pe churolo pen anparta ladak ki claim ki dam kadu ko we contractor pen tinglok kadu ko we phanta churo pajiro Pini phai kuni ni phai kre pli aro ni pen Hanjang Langso Sports Association patwak lamalong Bukazan constituency MAC level Khel Maharan 2.0 kachapate kechengpa Sports and Youth Welfare Sai campaign chipatar pipongsi Khel Maharan 2.0 biggest sports spectacle pathe and ponpen kechengsi kachapate Bukazan MAC level constituency pensi ni thoma pharmat Phaikuni ni phai kre pli kre phok lapen ni phai kre trok an aphan katepate chingpon lo Bangso Khel Maharan 2.0 katepate ason lake athletic kabaddi football chess road cycling with traditional cycle katepate dopon Khel Maharan 2.0 kangpupon amaya long alhi sarpo aman pen himari tokbi meiphu Sarihajan Bazar committee DSO Relipson Ronghang, Dipen Sangma, Meipu, Tinglejang Sports Association, Amit Puranterang, Hanjang Langso Sports Association Chunbang, Hanjang Langso Press Club Ameipu and Senior Reporter, Kleng Dunterang, Anand Terang, Senior Reporter, Zubel Malar, HSA, Assistant Secretary, Bisnu Lethe, Publicity Secretary Lapen, Kaprek Man Kedwatum Chetong Dunsi, Mesen Pen Chengpon. Bukazan Pen Bisnu Lethe Report, Card News. Phaikuni ni phai cricket homarani Saropathar BJP Mondal Committee atum pen sai kachoti kiara atuma phan panong ponsi akejo pen polling station mate local committee atuma phan Quintel CC Phuruya thea chili ke rampon Agricultural sai kamatum pen lapuson kaprek sai chote ki ara atuma phan achili ke ranboma songsi lakhain korahini Saropathar MAC constituency alongsetame ingtonte pin pen aningkan bangasong thak-thaksi piningkan lethota Saropathar anta anso se radaphan pachetang et kalisetame asap ahawara long sai chotiki araratuma phan asavetame phuruyathe rabdonsi phuruyathe achili keron kapajir lapen kaprek han achili pen chenglo chotiki araratuma phan kangthur ponthu bomjia phansi lamchak jepipo Labang Swamaya Long Mandal Committee Ameipu Lokhiram Rongpi VDC Chairman Semyon Rongphar Kamal Bay Lapen kaprek ke thekiding atum chetongdo Bukazan Pen Bisnu Lethe Report Card News Tang Tepin Garbi Prime Time Birta Bangke Kangtonik Long Kadokaveta me 2 me thak me Kurwang 2